We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Aros na sa 200 na kilo nin sirang lapu-lapu nadakop sa Mercedes Camarines Norte. Pagpenitensya sa paagikan paglakaw asin pagrapas sa likod, buhay na tradisyon sa Camarines Sur. Asin live reenactment kan Stations of the Cross, nagpapapusog kan debosyon kan mga residente sa Banwaan nin San Jose. Ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos maray na hapon mga kapuso. Uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan. Mahatod nin mga baretang mayo nin pigkikilingan, mayo nin pigpoprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City. Sa ngaran ni Kate Delovieres, ako po si Jessica Kalinog. Tuyong Semana Santa, day na nawawara sa Camarines Sur ang mga nagpipinitensya siring kan luway-luway na paglakaw asin paurutrong pagrapas sa likod. Indikasyon subot ini na buhay pa ang tradisyon sa probinsya. Alaga Department of Health asin Simbahang Katolika may pagirumdom sa madugong pagpepenitensya ngunya na Semana Santa. Uyan istorya ni Chris Novello. Nakabitis asin tinitios an mainit na simento mantang luway-luway na naglalakaw ang tugang ni Makmak Bendanya na si Damaso. Namumula naman ang likod kaininin hulikan pauruotrong pagrapas sa likod gamit ang bahi. Pasado alas 4 nin maagahon subot sinda nagpuon sa pagpinitensya na taon-taon na subot panatakan sa iyang tugang. Panata niya po, taon-taon. Campo Santo po. Daiman mapugulang umawon kan mga nagdadalan ang ginigibong pinitensya ni Damaso. Ang siring na pagpipinitensya tuyong Semana Santa, buhay pabakusa na sa Banwaan ng Pili kundi magin sa iba pang partekan Camarines Sur. Kaya an iba na papabilib alagad may pirang naghahandal sa siring na paagikan pagpipinitensya. Araw kayo na ginigibon ninda, sir. Ano, parang nagsisisi sinda sa mga nagibon ninda ang kasalan. Di kaya makasama sa katawan niya. Mainit ang panahon. Makano sa katawan niya. Susog sa Department of Health, delikado ini alagad en kaso subot na ipapugulan, dapat nahugasan ng maray ang lugad para da'y magkaigwa ng impeksyon. Medyo delikado. No, kasi kung lalo na kung nagapakul, no, siyempre mag-create yan ng pain, ng kulog, plus pwedeng magkaigwa ng open wound, may possibility na magkaigwa ng infection. Apwera kan infeksyon huli sa mainit na panahon, posible man subot ang heat exhaustion as in heat stroke, ang Simbahang Katolika nakapudan man na punduhan na ang mandugo na pagpipinitensya. May mga alternatibo man subot na paagi nga ng maipahiling ang sulam ng pagsulsol sa mga kasalan as in agi-agi kan Diyos ngunya na Semana Santa. Ang mas practical na mga alternatibo sa pagpenitensya. Halimbawa, kung ano man itong nagtatawag na imong pleasure na nakaka-rout actually sa society, mag-refrain ka. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Mga aktibidad katakod kan Semana Santa, obhetong mapakusog pa ang pagtubod kan mga Katoliko. Kaya ang simbahan may abiso asin pakiulay man sa mga maobserbar kaini. Aramon ta kun ano ang mga iyan sa report na ini. Panuga subot kan 64 anyos na si Nanay Teresa kan Barangay Sabang Naga City ang pagdebosyon tuyong Semana Santa para sa iyang pamilya. Tangon niya na taon, pigmaot niyang mag-iba sa pagbisita iglesia, daraan pa nga jion kan pagpapasalamat asin kahagadan na padago sindang giyahan kan kagurangnan. Pat ano yan, kung ano ang katuyan mo, iyo to ang gibon. Bako itong paperpicture lang ka mo, paano-ano lang para magbisita iglesia o kaya. Dapat more in sa ano manggiraray, pagpangaji. Ang Immaculate Conception Parish sa Naga City, ang enot nindang pigtuyo.
Sinan Huring Dudumanan ang pirang simbahan sa Legazpi City. Sigun ki Father Mark Rial, ang pagbisita iglesia, pati na iba pang religious activities tuyong Semana Santa, siringkan mga prosesyon, asin mga liturhiya. Obheto nagirumdumon ang mga nagin agi-agi kan kagurangnan. Ang pag-obserbar asin pagpartisipar sa mga ini, lugod mas magpapusog asin magpakusog kan pagtubod kan mga Katoliko. Bako lang yan nagarong social activity na diyan ako, mapailing-iling ako sa mga pag-iriba ko, magpapara-picture ako. Dahil taman sinasabi na maraot yan ano po. Alagad kung mawara na lugod so essential, iyon man yan ang gusto tang sabihon. And nagarubaga nagpaparasyar-pasyar sana. Ang pirming pigpapagirumdom kan simbahan, di man lugod kita maging turista sa pag-obserbar kan Semana Santa. Kibuhon ang mga nakatuodan na gawi sa banal na simanang ini, susog naman sa pagkamuot, debosyon, asin pagtubod sa kagurangnan. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Makusog na bentahan kan gulay asin sira sa Naga City People's Mall na notarana kan mga paratsyenda kasabay kan Semana Santa. Presyo kan gulay mantenido, alagad presyo kan sira nagmahal na. Kung gura no, asin an rason ka iyan, aramon ta sa Pagtutok Live ni Chris Novello. Chris? Jessica, siringkan piglilaoman makusog ang bentahan asin in demand ang gulay asin sira sa pagpupuon kan Semana Santa. Meatless ngo na this Holy Week si Chris Tesorero, kaya an ulam ninda for today, pakbet. Medyo. Oo, ta Holy Week kaya bawal baga. Ngunya na Semana Santa, nanotaran kan mga partiyenda sa Naga City People's Mall ang makusog na bentahan ng gulay siring kan mga pinangsangkap ni Da Chris. Mantinido man ang preso asin supply kaini sa ibong kan pagiging in demand. Mantangan bentahan kan sira makusog subot alagad, ang preso kan piras sa mga ini, nagmahal na. Ang galunggong na dating 200 pesos per kilo, nagpapakwal ng ngunyan sa 240 pesos per kilo. Ang turingan man na dating 200 pesos per kilo, nagkakawat ng ngunyan sa 260 pesos per kilo. Mantinido man ang presyo kan bangus asin tilapia sa 160 pesos per kilo. Nagkukulang subot ang supply kaininin huli sa maluyang dakop. Aros nagtaras ko yan ta, mula noon, saka madurusol, saka parte na kang Holy Week. Talagang nagmamahal ang sira. Kaya ang 58 anyos na parasira na si Domingo Aroso kan Pasakaw Camarines Sur ninhuli sa maluyang dakop, nakikipangki na muna sa hababaw na parte kan kadagatan. May mga beses man subot na nag-sideline ng una siya sa construction, nganing may maipuli man ginarisa sa iyang pamilya. Mga pirang kilo lang, mga lima. Pagkasan na duwa lang. Limang pare-parehas. Jessica, as expected, malaymay ang bentahan kan karne sa Naga City People's Mall. Sa monitoring kan Market Enterprise and Promotions Office, mantinidong nasa 240 pesos per kilo ang presyuhan kan mga ini. Jessica? Diyos mabalos, Chris. Tourist destinations sa San Vicente, Camarines Norte asin Pasakaw, Camarines Sur. Preparado na sa pagdagsa kan mga turista ngunyang Semana Santa asin summer vacation. Pasyaranta iyan sa istoryang ini. Sa mga panahon na ini, sa indaw makakaabot ang 20 pesos mo. Kun bound to Camarines Norte kaman sa nangunya na Semana Santa, ang 20 pesos mong iyan, pwede ng entrance fee sa Sarong River Resort sa Barangay Iraya Sur sa Banwaan kan San Vicente. Apwera sa preskong kapalibutan, malinig asin maliput ang tubig digdi, nagikan sa Mananap Falls. Sa paagikan bayanihan, pigiirahay kan barangay ang mga gapo nganing makagibo ni natural pool na mas makakapagayon sa lugar. Igwamanin cottages, swak pampamilya o pambarkada. Pigbisita naman kan Provincial Tourism Operations Office ang lugar nganing masyerto na preparado ini sa pagdagsa kan mga turista ngunya na Semana Santa, asin nganing masyerto na nagsusunod ini sa mga regulasyon kan Department of Tourism. Preparado naman na mag-akomodar nin mga turista ang iba pang tourist destination sa manlain-lain na banwaan sa probinsya. Ngunyan pa sana, todo eskusar naman ang resort na ini sa Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur.
Sa Sabado de Gloria asin Domingo kan pagkabuhay, pigaantisiparan ang pagruso kan mga turista sa mga karigusan sa Banwaan. Igdi po ma'am sa resort mi, medyo sadit lang po siya. Pero ang kagayon ng pagdi sa mo yung komunidad, pag halimbawa po dai mi kayang i-accommodate na ang kadakol-dakol na bisita, nag-share mo po kami na halimbawa kung igwa pang bakante sa ibang resort. Kaya tara umi po. Magmalag po kami diyan no parking para po si may mga bits po diyan itong may pasin parkingan. Iko kan mi po digi sa mo yang covered court na digdi na po parking para po iwas aksidente po. Naglilibot naman ang Pasakaw Tourist Police nganing magpagirumdum sa mga resort owner asin mga parakarigos. I-remind man ninda ang mga turista ninda na itong bantayan man ang mga gamit dahil pagpabayaan tapos ang mga swimmer dahil pagpara painumon. Dapat may lifeguards ninda talaga. Ang pagruso kan mga turista sa Banwaan, oportunidad mandaa para sa pirang residente na makahanap buhay. Nalang kaya maluya ta, ang bagat siya po ba kaya ano? Bago hindi man na tama sa Ulubik. Kaya siguro po sana ngunyan, ayos naman. Sa kantidad na 600 pesos, pwedeng makabisita sa Daruanac Island ang nasa 12 turista sakay kan sa Indang Baroto. Asin ma-enjoy ang sarong oras na picture taking asin pagkarigos sa isla. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Iniyang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Mga personahe kan Naga City Public Safety Office asin iba pang force multipliers. Iyong magiya sa pagparada kan mga peregrino asin turista na mapartisipar sa mga aktibidad katakod kan Semana Santa. Nganing maibitaran ang trapiko. Traffic lights sa syudad ni Naga hurot man na ribayan. Imbes na pakarayon makalihis ang Semana Santa. Uyan report. Ang mga simbahan, iuman ang magiging destinasyon kan mga peregrino asin turista sa saindang pagbisita ngunya na Semana Santa sa pigko-considerar na pilgrim city kan Kabicolan, ang syudad ni Naga. Kasabay kainian pig-antisiparan man na pagdakol kan mga maparadang lunadan harani sa may mga simbahan. Kadaklan sa mga parking areas ta na nadidesignate na mga harani sa simbahan, itong gilid kang mga tinampong may hiwas naman na dahil man maka-obstruct sa two-way flow kang traffic. Halimbawa, kayan ining sa Pransya, ito po bagang tinampong pa San Felipe. Medyo pigtugutan ta duman na magparada for this season only. Siring man ang katedral, kung mapapano na, may parking kita sa may hakog. Nagmobilize naman ang mga force multiplier na matabang sa mga otoridad na magiyahan ang mga bisita sa tama asin pigtutugot na paradahan, nganing maibitaran man na ma-wheel clamp. Mayo mang ipapautob na road closure sa mga masunod na aldaw. Alagad ang pakiulay kan Naga City Public Safety Office sa mga motorista na sa pag-agi kan mga prosesyon, painuto na muna ini, asin tauan dalan ang mga nakikisumaro digdi. Tamakalihis ang prosesyon, tulos naman na maaagihan ang tinampo. Mientras tanto, makalihis ang Semana Santa. Nakatalaan naman na iproseso kan opisina ang pagribay sa mga traffic lights sa syudad. Garo lampas ng 10 taon, ini yung existido tang mga traffic lights and talagang sige ang raot-raot. And because of that, bako ng praktikal na magparapairahay. Ang kada irahay po, milyones ang inaabot. Kasabay kainian procurement manin mga dugang na CCTV. May guidelines man na itatao sa mga barangay sa pagbakal nindanin CCTV. Nganing masyerto ang kapasidad kaini na malink sa command center para sa 24/7 monitoring kan mga pangyayari sa bilog da syudad. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Unyang Semana Santa, piglalaoman ang pagruso kan mga pasahero bako sa nasa mga terminal asin pantalan, kundi magin sa mga erpuerto. Katakod ka iyan, makakaulay ta live si Police Captain Philip Lanuzo, ang Station Chief kan Aviation Security Group sa Naga Airport. Diyos maray na hapon po, Sir Philip. Diyos maray na hapon po, Ma'am Jessica. I'm Police Captain Philip B. Lanuzo po ng Naga Airport Police Station. Sir, sa pagsisimula po ng Semana Santa, kumusta na ang sitwasyon sa Naga Airport and ano po yung protocols na inilatag ng aviation security para sa pagdagsa ng mga pasahero?
Yes, Ma'am Jessica, as of now, normal situation naman po tayo ngayon dito. Wala naman po tayong na-noted na any incident related to the passengers po. So far, ang inbound passengers natin dito sa Naga Airport is na-re-reach yung maximum capacity niya. With regards naman po sa security, nakalatag na po tayo yung mga deployment of personnel po natin dito. Maximum deployment po together with the other security agencies dito po sa Naga Airport, yung CAAP, the Office of Transportation Security, the ABS-CI Cokenan, and the private agency po, Ma'am Jessica. Ano po, sir, yung mga do's and don'ts na dapat alalahanin ng mga pasahero para hindi po magkaroon ng delay sa kanilang biyahe, lalo na sa screening pa lang po sa airport? Yes, Ma'am Jess, pinapaalalahanan po natin na dito sa Naga Airport, lalo-lalo na po yung mga departing passengers, meron po tayong tinatawag na yung SRIs, yung security raised items or other known as the prohibited items. No, huwag po tating dadalhin yung mga gaya ng bala, baril, unless otherwise meron po tayong kaukulang dokumento doon. Then, yung mga bladed weapons po, sharp objects, obnoxious materials, gaseous, binabawal po, even the stun gun. Pinagbabawal po natin yan sa mga mananakay po dito sa Naga Airport. Nakarating din po sa aming kalaman, sir, na sira raw po yung outbound X-ray baggage scanner. Mas maghihigpit po ba tayo pagdating sa baggages ng mga pasahero and tutulong din po ba tayo sa manual inspection? Yes, Ma'am Jessica. Actually, kausap natin yung Office of Transportation Security Naga. Manual inspection sila po sa ngayon since na non-operational yung initial screening X-ray nila po dito. So pag nagkaganon po, kasama po natin yung OTS, the airport personnel at the PNP Aviation during the manual inspection po sa mga bagahe ng mga departing passengers sa pre-departure area po. Last question na lang po, sir. Ano na lang din po yung paalala natin sa mga babiyahe ngayong Semana Santa? Yes po, pinapaalalahanan po natin yung mga magbabiyahe po, lalo-lalo na dito sa Naga Airport, na lagi pong i-double checks natin yung mga gamit natin, no? Iwasan po natin na mag-accommodate ng ibang bagahe na for example ipapadala sa atin. So iwasan po natin yon. At the same time po, prior sa flights po ninyo, much better naka-online check-in na tayo. At the same time, mga 2 hours before, earlier, nandito na po tayo sa Naga Airport since nanoted na po natin yung manual checking ng ating mga bagahe dito since non-operational po yung X-ray machine dito sa pre-departure area. Alright, maraming salamat po, Police Captain Philip Lanuzo, CAN Aviation Security Group sa Naga Airport. Mga dapat obserbaran nganing makalikay na mabiktima nin krimen, ngunya na Semana Santa, piglatag kan kapulisan. Uyan Report. Ngunya na Semana Santa, bako sa nang papuruli sa probinsya ang mga tao. Igwamonin mga pasiring sa iba pang mga lugar, nganing magbakasyon o magreunion ka ibanan an barkada o pamilya. Katakod ka ini an mahigot man na pagirumdum kan kapulisan na antes maghali sa saindang mga residensya, syertoho na nakasarado, nakakandado, asin day nahihiling an mga gamit sa loong kanharong. Itugon ini sa kataid asin kung mapupwede, magwalat nin contact number na pwedeng maapudan en kasong may emerhensya. Kung talagang medyo matagal-tagal lang po kayo, i-inform nyo yung kapitbahay, no? Or the barangay officials para kung pagdaan nila, pagrunda ng mga tanod, may makita silang movement sa bahay or tao, na ang alam nila walang tao. So maaga nating marerespondihan sa mga posibleng mga nakawan, no? Yung mga akyat bahay. Pig-antisipara naman kan kapulisan na ang siring kaining kasiributan, nagiging oportunidad sa mga may maraot na katuyuhan. Sa datos kan Camarines Sur Police Provincial Office kan Semana Santa 2023, ang prevalent crimes o nangyayaring krimen sa panahon na ini ang mga panhahabon asin physical injuries, apwera pa kaini ang mas dakol man na vehicular accidents na nairerehistro kasabay kan volume kan mga lunadan na sarabay nagbabaybay kan mga tinampo. Pigpapagiramduman man ang publiko na sa pagbiyahe, ibitaran ang overloading, mapapasahero man o mga bagahe, taan mga siring kaini, posible man na magkausa nin aksidente. Bawal po yan. So, dapat yung minimum capacity pa rin po dapat yung
dapat i-observe nila. Kapag ka lumampas na yan dun sa, di ba may mga ano yan yung tracks, doon lang dapat yan eh. So, bawal po yung mga ganun. So, para maiwasan din, opo. Opo. And nandyan po yung mga, continuous po yung conduct natin ng mga checkpoints. And syempre, hinihingi din namin yung, syempre, cooperation ng ating mga commuters regarding dyan. Para sa mga mabiyahe, gamit ang sadiring lunadan, pirming obserbaran ang blow baguettes antes magsakay sa bihikulo. Kung makommute man, magin rigmat sa darang gamit, nganing maibitaran na masalisihan o mabiktima nin snatching. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga paratanom nin burak sa Pakol Flower Farm, nagpunang magusin nin burak kasabay kan Semana Santa. Bastanteng supply kan burak, pigserto kan mga paratanom, alagad, aumento sa presyo, lauma na subuot. Kung taano, aramunta sa report ni Chris Novello. Haling Magaraw, Camarines Sur, nagdayo pa sa Barangay Pakol, Naga City si Mel Guerrero para magbakal nin burak para sa Semana Santa. Taon-taon suboto yung Semana Santa, digdisin na minadayo nga ning magbakal sa nanin fresh from the farm ng mga burak. Pang dekorasyon subot, inisaltar kan sa indang atama na santo. Mababapasyon po kami at siyan na alas tres po. Katakod ka ini kasabay kan Semana Santa, nagpuo namang magusi ang mga nagtatanom ng burak sa Pakol Flower Farm. Sa katunayan, pagkatapos subot kan Valentine's Day, may mga nagpapareserba na sa mga nagtatanom ng burak para sa Semana Santa. Kumon subot na binabakal na burak tuyong Holy Week and Aster White na may pirapang color variations na pink as in yellow na nagkakawat sa presyong 200 pesos per kilo. Aminado man ang Naga City Cut Flowers and Rice Farmers Cooperative na may pagmahal ngunyan sa burak nin huli kan mahal na input siring kan abono, pesticides as in iba pa. Apektado man subot ang pira sa mga ini ning huli sa mainit na panahon. Si mga dikulay po, madali siyang mag-field ang kulay niya dahil sa sobrang init. Tapos pero ngunyan po, maski siya mainit, dakol po si naging burak kumpara kan last year. Mientras tanto, sa Naga City People's Mall, nagpuo namang maglatag ang mga partyenda ng burak sa lugar. Sa ngunyan, susog sa Naga City Flower Vendors Association, nagkakawat sa 700 pesos per dozen ang presyo kan anthurium, 1,500 pesos per bundle ang orchids, 250 pesos per stick sa stargazer, 300 pesos per dozen sa Malaysian mums, mantang day man nagrarayo ang presyo kan aster sa pakol, sa nababakal na parehong burak sa market na haling dangwa sa 300 pesos per bundle. Kaibaran si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Live reenactment kan Stations of the Cross, haros tulong dekada ng nagpapapusog kan debosyon kan mga residente kan banwaanin San Jose, Camarines Sur. Sigun sa simbahan, ang pagpapahiling kan naging agi-agi ni Jesus sa paagi kan aktwal na pag-arte kaini, nakakatabang man na mas maapresyar asin maintindihan ini kan publiko. Uyan Report. Sa pagpasan kan Cruz asin pag-ako kan mga rapas sa saiyang lawas, nahanap kan 30 anyos na si Romel an saiyang calling tuyong Semana Santa. Pangapudan na magdebosyon asin urog na pakusugon an saiyang pagtubod komo sarong Katoliko. Napakusog ko ang pagtubod ko sa iya kan ano dahil ako kang dahil pa mo ko naglalogi diba ko mo para simbaha na ano. Sige sabi ko po nga ni na ano makasalanan mo po ko. Pero kan naglaog na ako diba dikit-dikit na ako na bagoan sa diri ko. Na patuloy na nagbabago. Taong 2006 kan enot na magbali si Romel sa nakatuodang live passion play sa Banwaanin San Jose, Camarines Sur. Saro siya sa mga tao na nagdadalan sa pagpasakit kay Kristo. First year, high school ko, naglog na ko ligay. Sabi ko, balang araw ko, ano, ako naman madupad dyan sa taas na yan. Hasta kan 2018, labisarong dekada makalihis na magin partikan aktibidad, siya naman ang natauanin siyansang magganap komo Kristo. Hasta sa ngunya na taon, siya liwat ang natauan kan parehong karakter. Sa oral daw may pag mata, sarong milagro na po yan sa kuya natin o sa kuya at kamahala Diyos sa pagganap ko kang role na ini, lalo sa pamilya ko. Ang live passion play o pagtaong buhay sa mga naging agi-agi ni Heso Kristo, pigpunan kan Archdiocesan Shrine and Parish of St. Joseph taong 1995. Saro na kan partido. Ang banwaanin San Jose sa naman subuot ang igwanin aktual na reenactment na totoong tao ang nagpapahiling kan Stations of the Cross. O ang mga nangyari poon sa pagsakit,
paggagadan hasta sa pagkabuhay liwat ni Hesukristo. Ini pigigibo kasabay kan pagprosesyon sa poblasyon asin pabalik sa simbahan tuyong Miyerkules o Huwebes Santo. Bilang sarong aktor dyan na nagaganap, pwedeng maging leksyon yan o adal sa iya na bako palang pasil ang inagihan kato ni Kristo ta mispusinda na matian nila na kung paano nagrapado kay Jesus, kung paano nagsakit si Jesus, kung paano pinasakitan si Jesus. Sa siring na paagi, mas mamamatean man, maiintindihan asin maaapresyar magin kan mga nagdadalan an mga inagihan ni Jesus ngani sa nang maisalbar ang sangkatauhan sa kasalan. Ining kinurubong, ining way of the cross is very important as in very useful and helpful. Ta ngunyan baga ang mga jóvenes, they like visuals. So pag nahiling ninda ining mga visuals na ini, they begin to ask, ano itaado ka iyan? And of course, ang mga kamagurangan, they can explain something to the children. Sigun kay Father Oxiano, ang siring na aktibidad, magi man lugod na katekesis na mataunin kaaraman pa, dapit sa pagtios, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan, asin magpahiling man, kan debosyon, pasiring sa pagkakaigwa, nin mas marahay na buhay. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, mamamatean pa ang matinding init sa haros bilog na nasyon asin posibleng magpadagos iyan sa mga natatadang aldaw kan Semana Santa. Mayong bagyo o raot nin panahon na nanonotaran ang pag-asa. Alagad huli sa padagos na pagdanay kan Easterlies o itong warm and humid na duros. Gikan sa Pacific Ocean, lauma na ang halangkaw na temperatura na maitatala sa dakol na mga lugar. Basado sa datos kan Metro Weather, may tsansa nin uran sa pirang parte kan Camarines Provinces, Albay, Masbate asin Catanduanes. Magiging maarasahas man sa iba pang parte kan nasyon, Caibanan and Visayas asin Mindanao. Alagad may tsansa pa man giraray nin localized thunderstorms. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Tulo ka tao irido sa pambabadil sa Legazpi City. Motibo sa krimen inaarampakan pulisya. An insidente na hulikam, tutukan iyan sa report ni Rosie Nieva. Sa enot na anggulo kan CCTV footage na ini kan barangay Humapon Legazpi City, mahihiling ang pagparada sa kanto kan sarong motorsiklo na lunad ang duwang lalaki. Pagbaba kan duwa, nagtambay muna ang mga ini sa may tent hasta sa naghali man tulos ang piglunad ang motorsiklo kan mga ini. Aban-aban pa, nagparapaputok na ning badil ang mga sospek. Sa ikaduwang anggulo kan kamera, mahihiling man ang duwang rider na nakatambay sa gilid kan tinampo. Hasta sa bigla na sanain ang pinauranan ning bala kan mga sospek. Marhay na sana taan motorsiklo sana ang tinamaan. Alagad sa ikatulong anggulo kan CCTV footage, mahihiling man ang sarong lalaki na naglalakaw. Kan liwat na nagpauranin bala ang mga sospek, tinamaan ini sa braso, alagad nakatago man sa gilid. Lugadan man ang duwang nagiinuman sa gilid kan tinampo. Makalis ang insidente, nagdurulag man tulos ang mga suspetsado. Nagresponde man ang mga otoridad asin idinalagan sa ospital ang mga biktima. Okay man, sindanangon niya sa duwang tagadigda sa Muya sa Umapon. Ang susarong tagaban niya dero, iyo po ito ang medyo kunyang pa ang estado niya. Pero ligtas naman ganyan siya, tabi. Sa ngunya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad para maaraman ang motibo sa nasambitan ng pangbabadil. Laman po silang nakaulay, nakaiwa lamang o nakapasuway lamang. Halagad, sabi na nga ni po, initially ito, pero hasta ngunyan po, padagos mangyari po na paghahanap taki istorya behind po naman. Inisiro si Nieva, Balitang Bicolandia. Pasintabi po mga kapuso, 43 anyos na padre de pamilya sa Pili Camarines Sur. Aros mapugutanin payo, makalihis tagaon kan 70 anyos na sospek.
Suspect asin biktima haloy na subuot na may day pagkakaintindihan na naging ugat kan pananaga. Tutukan iyan sa report ni Chris Novello. Bigbibilara ng unyan sa harong naini sa Barangay Palestina Pili Kamarinisur ang 43 anyos na padre de pamilya. Hasta sa unyan na ipamaako kan pamilya kaini ang brutal na sinapo kaini. Sa kamot kan 70 anyos na suspect makalis ining tagaon pasad alas 3 nin hapon kasuod ma. Apat na anak niya, tapos ang asawa pa niya nasa ibang bansa nagtatrabaho para lang mabuhay ang anak niya. Ngayon, bigla na lang papatay ng tao na yun. Sa pag-imbestiga kan motoridad na sa impluensya subot nin arak ang biktima kan kumprontahon kaini ang 70 anyos na suspect. Haloy naman subot na may dai pagkakaintindihan ang duwa. Hindi rin sinugod yung suspect at pinagsusuntok siya. Dahil itong suspect natin ay medyo matanda na rin, napilitan siyang idipinsan yung kanyang sarili at nagamit yung itak na daladala niya. Sa kusog kan pagkakataga kan suspect, halos mapugutan subot ang biktima na tulos kaining ikinagadan. Nasa custody naman kan Pili MPS ang suspect asin ang sundang na ginamit kaini sa krimen. Nagsayo man ang magtoong pahayag ang suspect dapit sa insidente. Desidido man ang pamilya kan biktima na magsunod din kaso laban sa suspect. Kung magkikis po, magpapail po ng kaso yung pamilya ng biktima, may papail po natin yung kasong homicide kasi apparently naman nagkaroon ng commotion. Kibaran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Sarong dambuhalang lapu-lapu na sa may dagat o may gabat na haros 200 kilos nadakop sa kadagatang sakop kan Mercedes Camarines Norte. Mantang banye-banyerang tamban, nadakop kan mga parasira sa Banwaan kan Bulan Sorsogon. Uyan report ni Rosie Nieva. Sarong giant grouper o lapu-lapu ang nadakop kan mga parasira sa Banwaan kan Mercedes Camarines Norte. Inabot ini nin labi 200 kilos ang gabat asin labi sarong dupaan laba. Sigun sa mga paratyenda sa fishport, ininaan pinakadakulang sira na pigdara sa nasambitan ng lugar. Nabakal ang nasambitan ng sira nin 27,000 pesos na nakatalaan subot na darahon sa Malabon kan buyer. Aba! Maaba pa sa akin! Sa Banwaan nin Bulan Sorsogon, mahihiling sa video na ini ang mga parasira na pigaapon ang mga tamban sa dagat. Banye-banyerang tamban kayaan sa indang nadakop asin kadaklan sa mga ini dai na nababakal. Agrangay man kan mga parasira ang bagsak presyo ka ini sangunyan kun sa inharos 100 na sa nasubuot ang bayad sa sarong banyera. Pagpunta po namin sa buyer ng isda namin, sabi nag-stop buying na daw po. Kaya medyo nawala na kami ng pag-asa dun sa mga natira naming isda. Sigun sa Philippine Fisheries Development Authority, Lunes pa talaga ka nag-stop buying na ang mga kaning factories huli sa Semana Santa. Nag-oversupply subuot, alagad binakalman ini kan mga nagigibunin bagoong, alagad sa hababang kantidad. Ang nangyari baka yung mga fisherman dahil sa mga susunod na Holy Week na kasi, wala silang kikitain. So siguro baring nag-double effort sila mag-fishing, so talagang dumagsa yung isda. Bako man siyang stop buying, may schedule talaga itong mga processor na ining holiday season, iguan yung mga company na Thursday, masara na, na-inform na sinda na iguaning araw pa itong klaseng sitwasyon na siyempre ma-reduce ang requirement. So kaya nagkaigwa siguro ng araw pa itong surplus. Sangunyan padagos man ang operasyon sa Bulan Fishport, alagad na ipasubot syerto kung noarin makakabalik sa normal ang operasyon kan mga kumpanya na nagkukua kan mga tamban. Inisi Rosie Nieva, Balitang Bicolandia. Imahen kan Santo Entiero sa Pulangi, Albay, pigdadayo kan mga deboto huli sa pagtubod na milagroso ini asin nakakarahay nin kamatean. Uyan istorya ni Don Jimenez. Dawa na didipisilan na sa paglakaw, dahil ininagin ulang sa 84 anyos na si Karina para makapag-novena sa imahen kan Santo Entiero sa Barangay Centro Occidental, Pulangi, Albay. Inikayaan sa iyang naging panata makaliis ang matawan ng ikaduwang buhay kan minsang aksidente na nabagok ang sa iyang payo. Para sa iya, saro ining milagro na dapat ipagpasalamat sa kagurangnan. Damati po akong dakulang kamatian, nilatnin ama. Pinaumayan pa ako. Una ako, magagada na ako.
Apara kay Karina, dakul pang mga deboto ang nagbibisita sa nasambitan ng imahen, urug na tuyong Semana Santa bitbitan sa indang kanya-kanyang kahagadan. Pigtutubudan kayang milagroso iniya si nakakarahay ng kamatean. Sa sobrang lakas na pananampalataya ko sa kanya, ang dami-daming mga milagro na dumarating sa buhay ko, particularly yung mga hinihingi ko sa kanya. Ang hiling ko lang, huwag lambigin ang malupang sakit. Lakas labi niya ng kalakasan. Piglalaoman man nakadakol pang mga deboto ang masabay sa gigibong prosesyon sa Santo Entierro sa maabot na Biyernes Santo. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia. Madadalan ang episode na ini asin iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV, asin i-click and subscribe button para sa pinakamainit na bareta hali sa manibaybang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nag-antabay, magin sa mga kapuso niyato abroad. Inhulita sa GMA Regional TV, local news matters. Asin iyan ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Sa ngaran ni Kate Delovieres, ako po si Jessica Kalinog. Kami ang GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahewas na pagserbi sa nasyon.